Nuhmei invet le nuhmei var. Nuhmei invet chun a pasal neka var lema inngaina neiin a mawl bik deu hlak a. Invet, mi mawl, patling lo tiin ṭawng mawi lo a hmang khum hlak. Nuhmei var ruok chun a pasal a ṭhangpui a, a sawmdawl a. A nauhai khawmin an pa an nuisaw ngai naw a. Khawlaia nuhmei var le pasal enkai thiem le pasal inza thiem le nuhmei Pathien ṭi mi tak el a ni thu an thang ve hlak. Nuhmei invet chun a pasal tlin nawna chau hmu lienin a pasal laka a lung a sen deu zing hlak. Nuhmei var ruok chun a pasal tlinna le a tlin nawna hmu pek thiemin hlim takin a pasal bula hun a hmang hlak. Nuhmei invet chun a hun le hmun khawm thlir lovin a pasal a rau annawleh a sel pawng pawng hlak a. Mi kara meng ṭha ngam lovin inzak takin a siem hlak. Nuhmei var ruok chun midanghai kawla inza thiem takin a pasal a biek a, a chawimawi a, thuhril nuom a nei chun an nupa chauha an um kawpin a hril a, thurawn a pek hlak. Nuhmei invet chun a pasal a ngainep a, ama khawm miin an ngainep el hlak. Nuhmei var ruok chun a pasal a ngaisang thiem a, ama khawm mi ngaisang a hlaw el hlak a nih. Nuhmei invet chun hun liem taa mi a pasal nun dan suikirin thik thusietna a suksuok deu zing a. Hun liem ta hnung chu siem ṭhat thei ni ta si lo chun an vetpui a ni deu tak hlak. Nuhmei var ruok chun hun la hung thlung ding thlirin a pasal a enkawl a, hlim takin hun a hmang hlak. Nuhmei invet chun a pasal thilthaw suol a hriet deu ran a, a pasal chu kawng iengkima hriet chieng tawka niin an ngai a, a thuhnuoia sie a tum hlak a. Nuhmei var ruok chun a pasal thilthaw suol ngaidamin, pasalhai hi naupang ang ela lungril put chang nei ve hlak an nih tiin a hriet thiem hlak. Nuhmei invet chun a rawlin vin takin, "Leng hmang dai rawh," tiin a pasal a ti hlak a. Nuhmei var ruok chun, "Papa, mi lengsan naw rawh aw," a ti sar sar hlak ve thung. Nuhmei invet chun kuoi kim angin a pasal chu na takin a kuoi a. Nuhmei var ruok chun a pasal an thla zalen a, a kuta hrui um chu hadam takin a chel deu zing hlak. Nuhmei invet chun fak le dawn ding a ngai poimaw naw a, taksa mawina dingin inenkai ṭhatna chang a hriet nawh. Nuhmei var ruok chun fak le dawn ding a ngai poimaw zing laiin a pasal mittlunga um zing dingin an vawng fel a, an sukthienghlim zing hlak a nih. Nuhmei invet chun a pasal a nawr a nawr tawl tum a, mitthli thla pumin a pasal laka a beidongin beidongna chu a hmu hlak a nih. Nuhmei var ruok chun lungril tieng mawina hrein muongchang takin a pasal ngaituona a ṭha tienga hmasawn dingin a ṭhangpui a, hlim takin a pasal hlawtlingna chau a hmu hlak. Iem i ngai ve dan le? Nuhmei invet am nuhmei var? Nuhmei var, mo ṭha le mo fel chu a pasal sung le kuohai chu thlamuong tak le ngam takin a kuoma an um khawm thei a. Iem i ngai ve dan le? Bible chun, "Aw ka naunu, ngai la, ngaituo la, na daw rawh, i mihai le i pa ina mi chu theinghil rawh," ti a. Ruthi chun Moab rama sung le kuohai tieng nghat ta lovin a tarpinu Naomi a zui a, ngam takin, "Meithai ve ve ni hai sien la khawm, i thina chun thing ka ta, i chihai chu ka chihai ning an ta, i Pathien chu ka Pathien ning a ta, chutaka chun kei khawm an mi phum vel ding a ni nawm," ti thei ding nuhmei ṭha le ringum, nuhmei var i ni am?